Seigneur est proche, venez adorez-le. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, c'est les mains l'ont façonnée. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Entrez, tombons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorez-le. Oh, viens, sagesse du Dieu Tout-Puissant, toi qui animes les êtres vivants. Et qui conduit la vie depuis toujours, dans la tendresse et avec amour. Oh joie, ma joie, Jésus Emmanuel, viens Seigneur nous apporter le salut. Viens Adonai, Seigneur de la maison, à qui tu as manifesté ton nom, dans le flamboiement du buisson ardent, où tu créas un peuple de croyants. Oh joie, ma joie, Jésus Emmanuel, viens Seigneur nous apporter le salut. Oh viens, frère amour de Jessé, signe laissé pour toutes les nations. Vers toi les rois avancent en silence, et les peuples sont en adoration. Oh joie, ma joie, Jésus Emmanuel, viens Seigneur nous apporter le salut. Psaume 22. Viens Jésus Sauveur, viens Emmanuel,
Viens, lumière éternelle. Viens, Jésus Sauveur, viens, Emmanuel, viens, lumière éternelle. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Vers les eaux du repos, il me mène pour y refaire mon âme. Il me guide par le juste chemin pour l'amour de son nom. Passerai-je un ravin de ténèbres, je ne crains aucun mal. Aide-moi, ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent. Devant moi, tu apprêtes une table face à mes adversaires. D'une onction, tu me parfumes la tête et ma coupe déborde. Grâce et bonheur m'accompagnent tous les jours de ma vie. Ma demeure est la maison du Seigneur en la longueur des jours. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Viens, Jésus Sauveur, viens, Emmanuel, viens, lumière éternelle. Psaume 79. Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau, toi qui trônes sur les chérubins resplendis, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Réveille, ô Dieu, ta vaillance, et viens à notre secours. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Jusque à quand, Seigneur Dieu Sabaoth, t'irriter de la prière de ton peuple? Tu l'as nourri d'un pain de larmes, abreuvé de larmes sans mesure. Tu fais de nous une question pour nos voisins, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Il était une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses des nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et de ses pampres les cèdres de Dieu. Elle étendait ses sarments jusqu'à la mer, et vers le fleuve elle poussait ses rejetons. Pourquoi as-tu rompu ces clôtures, et tout passant du chemin la grappille? Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth, viens enfin, observe les cieux et vois. Visite cette vigne, protège-la, celle que ta droite a plantée. Ils l'ont brûlée par le feu comme une ordure. Au reproche de ta face, ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais plus nous n'irons loin de toi. Rends-nous la vie qu'on invoque ton nom. Seigneur Sabaoth,
à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Viens, Jésus Sauveur, viens, Emmanuel, viens, lumière éternelle. Cantique d'Isaïe, page 298. Vous tous qui avez soif, venez vers l'eau, même sans argent, venez. Sans payer, achetez du blé, consommez du vin et du lait. Pourquoi dépenser votre argent pour autre chose que du pain? Pourquoi dépenser vos forces sans jamais être rassasiés? Écoutez donc, écoutez-moi, et mangez ce qui est bon. Tendez l'oreille, venez vers moi, écoutez et vous vivrez. Cherchez le Seigneur jusqu'à ce qu'il se laisse trouver. Invoquez-le car il est proche. Que le méchant abandonne ses voies, l'homme malfaisant ses pensées. Qu'il retourne vers le Seigneur, qui lui montrera sa tendresse. Qu'il aille vers notre Dieu, lui se surpasse pour pardonner. Ô est le ciel au-dessus de la terre, et les voies au-dessus de vos voies. Autant l'un est élevé au-dessus de l'autre, autant mes pensées au-dessus de vos pensées. Comme des cieux descendent pluie et neige, et n'y remonte pas sans avoir arrosé la terre. La voie fécondée fait germer, pour qu'elle donne la semence puis le pain. Ainsi fait la parole sortant de ma bouche, elle ne revient pas sans résultat. Sans avoir exécuté ce qui me plaît et réussi sa mission. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 146. Montre ton amour pour David et sa maison. Toi le Dieu de mon salut, viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Montre ton amour pour David et sa maison, toi le Dieu de mon salut, viens nous sauver, viens Seigneur Jésus. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui bâtit Jérusalem rassemble les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui bande leurs blessures, qui compte le nombre des étoiles et l'appelle chacune par son nom. Il est grand notre Maître et tout-puissant, en lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonez pour le Seigneur l'action de grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux de nuées, qui prépare la pluie à la terre. Il
fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme, qui dispense au bétail sa pâture, aux petits du corbeau qui crie. Ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Montre ton amour pour David et sa maison, toi le Dieu de mon salut. Viens nous sauver, Seigneur Jésus. De Saint Bernard au XIIe siècle. Joseph, l'époux de Marie, était juste et ne voulait pas la dénoncer. Il décida donc de la renvoyer secrètement. Parce qu'il était juste, il ne voulait pas la déshonorer. Il n'aurait pas été juste, ni s'il s'était fait son complice après l'avoir jugé coupable, ni si, reconnaissant son innocence, il l'avait condamnée. C'est pourquoi il prit le parti de la renvoyer secrètement. Mais pourquoi la renvoyer? Pour la même raison, disent les pères, qui incitaient Pierre à repousser le Seigneur en disant « Éloigne-toi de moi, Seigneur, car je suis un pécheur ». De même, le centurion lui fermait sa porte en disant « Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit ». Joseph, qui se considérait comme pécheur, se disait qu'il était indigne de garder plus longtemps dans sa maison une femme dont l'excellence et la supériorité lui inspiraient la vénération et la crainte. Il la voyait porter en elle le signe indubitable de la présence divine. Incapable de comprendre le mystère, il voulait la renvoyer. Saint Pierre a craint la toute-puissance divine. Le centurion a été effrayé par la présence de la majesté du Christ. Joseph, en homme qu'il était, a été saisi d'épouvante devant un miracle si neuf et un mystère si impénétrable. C'est pour cela qu'en secret, il méditait de renvoyer Marie. Pourquoi la renvoyer en secret? Pour qu'on ne cherche pas la cause de leur séparation et qu'on ne vienne pas exiger des explications. Qu'aurait pu répondre ce juste à des gens toujours prêts à contester? S'il avait dévoilé ses pensées, s'il s'était dit convaincu de la pureté de sa fiancée, ces gens sceptiques l'auraient tourné en dérision et ils auraient lapidé Marie. Joseph a eu donc raison, lui qui ne voulait ni mentir ni diffamer. Mais l'ange lui dit « Ne crains pas, ce qui est né en elle vient de l'Esprit Saint. »
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Voici comment fut engendré Jésus-Christ. Marie, sa mère, avait été accordée en mariage à Joseph. Avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint. Joseph, son époux, qui était un homme juste et ne voulait pas la dénoncer publiquement, décida de la renvoyer en secret. Comme il avait formé ce projet, voici que l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit : « Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie, ton épouse, puisque l'enfant qui est engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus, c'est-à-dire le Seigneur sauve, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. » Tout cela est arrivé pour que soit accomplie la parole du Seigneur prononcée par le prophète. Voici que la Vierge concevra et elle enfantera un fils. On lui donnera le nom d'Emmanuel, qui se traduit « Dieu avec nous ». Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit. Il prit chez lui son épouse. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. À 934. Et le Seigneur de la maison d'Israël, toi qui as manifesté ton nom dans la flamme des buissons, et qui as donné la loi sur la montagne, viens Seigneur, nous racheter par la puissance de ton bras. Viens Seigneur, viens nous sauver. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force de salut. Dans la maison de David, son serviteur, Comme il l'a dit par la bouche des saints. C'est d'autrefois ses prophètes. c'est lui qui nous arrache à l'oppresseur. En main de tous nos ennemis, Amour qu'il scellait avec nos pères. Et souvenir de son alliance sainte. serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte. Elle est livrée des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté. Devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, comme la prophète du Très-Haut, Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu. Soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit,
pour les siècles des siècles. Amen. Adonai, guide et Seigneur de la maison d'Israël, toi qui as manifesté ton nom dans la flamme des buissons et qui as donné la loi sur la montagne, viens Seigneur, nous racheter par la puissance de ton bras. Viens Seigneur, viens nous sauver. Trisagion, page 353. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Seigneur Jésus, roi admirable, qui a vaincu la mort par ta passion, Fils de Dieu, tu nous as promis une vie nouvelle et un royaume de lumière. Saint immortel, aie pitié de nous. Éloigne de nous tous les maux, établis en nous ta paix et ta miséricorde, afin qu'au jour de ta venue nous sortions à ta rencontre, sans reproche et dans l'allégresse. Saint immortel, aie pitié de nous. Nous chantons tes louanges et proclamons ta gloire, à cause de ta grande bonté pour nous. Grande fut ta miséricorde pour les hommes asservis à la mort, qu'il est grand ton amour qui nous redonne la vie. Saint immortel, aie pitié de nous. Dissipe nos péchés dans la lumière de ton pardon, répands en nous ton esprit que nous te rendions grâce. En lui seul nous pourrons enfin te louer, avec ton Père et t'adorer éternellement. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Tu le vois, Dieu Tout-Puissant, nous ployons sous le péché qui a soumis l'homme à sa loi. Apporte-nous la délivrance grâce au renouveau que nous attendons de la naissance incomparable de ton Fils bien-aimé, lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. Alléluia. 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 Alléluia.
Amen.